Subrai kaitor Jesu Christoni paiflaya kakshangma norok bai tongplaitung. Amen. Kristan takuk tei bukuk song. Norok jottoni nogo Bible tongo. Bible sijak marokno kaitorni koktarkhno. A kaitorni koktar unka kaitor borokrokno tei borokrok bai kok samarok. Hake norok Bible poripro kaitor norokno kok savo. Norok 2 minute Bible porike 2 minute kaitor norokno kok savo. Norok 20 minute Bible porike 20 minute kaitor norokno kok savo. Norok 30 minute Bible porike 30 minute kaitor norokno kok savo. Abo kinmake minute besek jora besek kaitor norokno kok sanan nang abo norok kama chapnai. Omono muito narukdi norok Bible pori brum brum kaitor norokno kok savo. Abo kaino norok nukhungni surima joravo Bible poripro kaitor norokni nukhungni adangrokno kok savo. Nukhungni surima joravo norok 2 minute Bible porike kaitor norokni nukhungni adangrokno 2 minute kok savo. Norok nukhungni surima joravo 30 minute Bible porike 30 minute kaitor norokni nukhungni adangrokno kok savo. Aboni bagai sal brumbrimni nukhungni surima joravo Bible porivoi kaitorno norokni nukhungni adangrokno kok sanaridi. Norokno chubana bagai Christian Bethlehem prayer tower khumulung bijap besa kaisa snamjak tongo. Aboni title unka sal brumbrimni nukhungni surima joravo porijak nai Bible butangrok. Norok sal brumbrimni nukhungni surima joravo o Bible butangrokno porivoi kaitorni kok thar knavoi kaitor bai kereng laidi. O bijap besa kokbrok te ingreji bai manthogo. Te 5000 copies namoi December 6 तारीख ni simi mangnang se rejagi tongo. Norok ni nukhungni bage norok ni mothani nukhungrok ni bage manna muchungke Bethlehem prayer tower ni surima panda salrogo te sa khamya rukni bage surijak nai salrogo aboke मंगलवार ते शुक्रवार साल रोगो नरक फाइये ना फाइमानो ओ बिजाब बसा नरक न बेलाई चुबाना इकने आंग खाखायो ते तुप्रासा नुखुंग रोकनी बाके बेतलेखेम प्रेयर टवर बुखाकनी बिसिक कतालनी कैसा गिफ्ट खने ओमनो यशक जादी सुब्राय काइटोर जीसु क्रिस्टो norok sal brumbrimni nukhungni surima joravo Bible porima bai lobjak situng. Amen.